Welcome to today Fresh Manna, the speaking blood. Hebrew 12:24. Una don come meet Jesus, the person wey God use take start the new covenant with him people, and una don come meet the blood wey him dey spray, and this blood dey talk better word wey pass Abel own. Plenty voices dey speak and dem dey try to drag our attention, but no be all of them wey we dey really dey hear. Some dey quiet but dangerous to our safety. Some voices na pure demon, and dem dey want to deceive us. But few dey wey dey whisper faith, hope, mercy, compassion, and peace. No be all the voices dey talk better things sha. But the blood of Jesus no dey silent. E dey speak. From the cross reach the throne, the voice of the blood dey echo through eternity, dey declare mercy, redemption, and victory. E different from Abel blood wey dey cry for vengeance. The blood of Christ dey proclaim forgiveness and reconciliation. To understand wetin the blood dey talk important if we want to live inside the fullness of blessing of the new covenant. Blood fit speak? Yes. For Leviticus 17:11 to 16, the Lord dey explain say life dey inside the blood, and na the blood dey make atonement for the soul. But no other blood get that kind power wey the blood of Jesus get. The blood of animals and Abel no dey speak any good thing like that one. Na only the blood of Jesus get that kind message. The voice of the blood of Jesus dey cry out for grace, but Abel blood that time dey cry for justice. The blood of Jesus dey speak the language of mercy. Every drop of that blood dey talk about pardon, peace, and restoration. The blood no be just something wey dey happen for the past, no be present reality for heaven courtroom. E dey continually dey intercede for us. Even today, many believers never really know or practice the power wey dey inside the blood of the Lamb, wey Revelation 12:11 make am clear say na through and by the Lamb blood we dey conquer. The Lamb never die, e never finish, e no disappear. E complete the work for the cross, then dey heaven. But this blood dey speak for you and for me today. E dey speak to you. Wetin the blood dey talk to you and wetin e dey talk about you today? The blood always dey speak. E dey talk about forgiveness of sin, as Romans 8:1 talk. E say no condemnation dey for those wey dey inside Christ. The blood dey open road. E give us open road into the Holy of Holies, as Hebrew 10:19 show. E give us blood access to God and, sorry, bold access to God. And as we dey confess, we dey gain victory over Satan. E say we overcome am by the blood of the Lamb. Make we no forget say the voice of the blood don declare and still dey declare our healing and wholeness, as Isaiah 53 verse 5 talk. By the stripes wey dey beat am, wey dey on him back, the blood wey flow from that wound, now na im dey speak healing over us. You dey really dey use and apply the power of the blood, make e dey speak better things over your life, make e overturn and scatter the other voices wey dey try to get hold of your life and destiny. You dey handle the blood of Jesus as weapon, the most powerful weapon to give deadly blow to every work of darkness. How we go respond to the speaking blood? Since the blood dey speak, we must know and acknowledge wetin e dey talk concerning us, listen well, and agree fully without shaking. We must align our confession with wetin the blood dey declare. We dey quickly dey obey and follow human instruction on wetin to do and how to do am with plenty zeal. So we suppose to use that same zeal to apply the blood by faith. Plead the blood over your life, your family, and your situation. Draw bloodline of protection around you and your own. Na the blood dey seal the covenant between you and God the Father. So learn to always live as person wey get covenant. Waka in obedience and thanksgiving for all the ways wey the blood don take accomplish for you. The blood of Jesus na the signature for the covenant certificate, and the Lord hold himself dey responsible to protect and to keep that covenant, because the blood na the witness to that spiritual transaction. The blood of Jesus dey speak louder than the voice of guilt, shame, and accusation. Na heaven eternal testimony say you don redeem, God don accept you, and you get victory. Today, make your heart turn to that voice and allow the message of the blood shape your life and give you victory. Make you come think on this reflection question. For which area of your life you really need to hear the voice of mercy instead of condemnation? How often you dey consciously apply the blood of Jesus over your life and all your circumstances? How Revelation 12:11 dey challenge you to use the blood as weapon for spiritual warfare? Wetin be the practical step you fit take this week to align your confession with wetin the blood dey speak? Make your prayer come be, Father, thank you for the blood of Jesus wey dey speak mercy, grace and victory over my life. I silence every voice of guilt, shame and accusation, and I agree with the testimony of the blood say I don redeem, and you don forgive me, and you don accept me. Make the speaking blood of Jesus overturn every negative voice and establish your covenant and blessing for my life. Na Jesus name I take pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. And you fit follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.